La cigale, ayant chanté tout l'été, se trouva fort dépourvue quand la bise fut venue. Pas un seul petit morceau, 2 mouches de vermisseau. Elle alla crier famine, c'est la fourmi, sa voisine. La priant de me prêter quelques grains pour subsister jusqu'à la saison nouvelle. Je vous paierai, Lui dit-elle. avant le foie d'animal, intérêt principal. La fourmi n'est pas prêteuse. C'est là mon moindre défaut. Que faisiez-vous autant chaud? Dit-elle à cette emprunteuse. Nuit et jour, à tout venant, je chantais ne vous déplaise. Vous chantiez. J'en suis fort aise. Eh bien, dansez maintenant. À l'arrivée du mois de décembre, j'ai bien regardé la hauteur de ciel descendre et l'hiver arriver. J'étais presque content de le voir en l'observant se déployer. J'ai mis une veste au-dessus de ma veste pour pas trop cailler. J'ai vu la nuit qui tombait tôt, mais les gens qui marchaient plus vite. J'ai vu les chaleurs des bistrots avec de la buée sur les vitres. Là-dessus, la nature est fidèle. J'ai vu le jour se lever tard. J'ai vu les guirlandes de Noël qui me foutent le cafard. J'ai aimé avoir les mains gelées pour les mettre au fond de mes poches. J'ai adoré marcher dehors quand tu sais que la maison est proche. J'ai souri bêtement en voyant qu'il y avait plus de fleurs sur les balcons. J'ai regardé le ciel tout blanc, il y avait même des flocons. Un certain matin, j'ai vu que le givre avait squatté derrière la fenêtre. J'ai vu le Jean revenir du ski. Avec la marque des lunettes, j'ai commencé juste à m'y habituer. Mais les jours ont rallongé. J'ai compris que le printemps allait aménager. Le mois de mars, ça va être assez, en un battement de cils. Et on m'a dit qu'en avril, faut pas se découvrir dans la ville. Mais moi, j'ai peur de rien. Alors, malgré les dictons vieillots, j'ai enlevé une de mes deux vestes pour pas avoir trop chaud. J'ai vu les arbres avoir des feuilles et les filles changer de godasse. J'ai vu les bistrots ouvrir plus tard avec des tables en terrasse. Il y avait plein de couples qui s'embrassaient. C'est les hormones, ça réagit. C'est la saison des amours et la saison des allergies. C'est vrai que j'ai eu le lait qui coule et je me suis frotté les yeux. Mais j'ai aimé la chair de poule pendant un coup de vent affectueux. Sur les balcons, ça bourgeonnait. J'ai ri bêtement à cette vision. J'ai regardé le ciel bleu pâle. Il y avait même des avions. Ma factrice a ressorti le vélo. J'étais content pour elle. Content aussi pour le daron qui aime le retour des hirondelles. Je commençais juste à m'y habituer, mais le thermomètre a augmenté. J'ai compris ce qui nous pendait au nez. C'était l'été. Au mois de juin, on change de temps, fini d'être albinos. C'est la période des examens, et puis celle de Roland Garros. Ce sont les vacances à plein nez. Il va être l'heure de se tirer. Moi, j'ai enlevé ma dernière veste pour pas transpirer. J'ai vu qu'il faisait encore jour, même après le début du film. Pour ceux qui ont des poignées d'amour, il est trop tard pour le régime. Les mecs sont assez excités, et ça les prend le cul que les filles sortent leur décolleté de leur mini-jupe. J'ai aimé rechercher l'ombre quand il y avait trop de soleil. J'ai aimé dormir sous la couette pour rafraîchir le sommeil. Sur le balcon, c'était les gens. Il y avait plein de fleurs et de feuillages. J'ai regardé le ciel tout bleu. Il n'y avait même pas de nuages. J'ai adoré conduire la nuit, la vitre ouverte en grand, avec le bras gauche de sortie qui fait un bras de fer contre le vent. Je commençais juste à m'y habituer, mais j'ai vu une fleur fanée. J'ai compris que l'automne était déterminé. C'est surtout à partir d'octobre, c'est la saison la plus austère. Moi, bizarrement, je le trouve noble. C'est celle qui a le plus de caractère. J'ai vu les feuilles qui tournoyaient comme des ballons de baudruche. J'ai remis une de mes vestes avec une capuche. J'ai vu la pluie, j'ai vu le vent, les rayons du soleil malade. J'ai vu qu'il y avait des enfants qui partent châtaignes en balade. Je marchais dans les feuilles mortes et sur les trottoirs mouillés.
Je voulais pas qu'ils changent de couleur. Ils étaient rouillés. J'ai aimé les lumières de la ville qui se reflètent dans les flaques et les petites bourrasques de vent qui mettent les prochaines en vrac. Sur le balcon, avec des branches sans feuilles et sans raison, j'ai regardé le ciel de gris. Il y avait même plus de raison. Et puis l'hiver est revenu, puis les saisons se sont perpétuées. Les années passent, les vies aussi. On commençait juste à s'y habituer. On est les témoins impuissants du temps qui trace, du temps qui veut que les enfants deviennent des grands et que les grands deviennent des vieux. Mon cher Paul, qu'est-ce qui s'est passé encore avec toi? Je rêvais d'elle. Et nous nous pardonnions. Non pas nos torts, il n'en est en amour, mais l'absolu de nos opinions et que la vie a pour nous pris ce tour. Simple elle était comme au temps de ma cour. En robe grise et verte. Voilà tout, j'aimais toujours les femmes dans ce goût et son langage était sincère et quoi, mais quel moi de me dire au début. Je rêvais d'elle, mais pas elle de moi. Elle ni moi ne nous résignions à plus souffrir pas plus tard que ce jour. On ne revoir encore compagnons, chacun étant descendu de sa tour pour un baiser bien payé de retour, le beau projet. Chacun était debout, non dans la main, avec du sang qui bout et chantant fier, donnez gratus, mais quoi? C'était un songe, oh tristesse et dégoût. Je rêvais d'elle, et pas elle de moi. Et nous suivions et les enfanions, soi et Satan, au bonheur vainqueur, pour jusqu'à la mort que d'ailleurs nous nions. Je passais les chemins, en troubadour, chantant, balin, sans craindre ce pandour qui vous saute à la gorge et qui vaut des coups. Elle évoquait la chair nuit doux, et son envelant et bas me fit roi. Moi, j'adorais ce retour qui m'absous. Je rêvais d'elle, mais pas elle de moi. Envoie. Pensée scellée, sans doute. À l'autre bout du monde où règne et persiste ma foi. À main à l'heure, puisqu'à mes dards, mes coups, je rêvais d'elle, mais pas elle de moi. La joie des lignes vent autour de toi, calorifère de l'âme, fumée vitesse, fumée d'acier, géographie de broderie en soie, calonisée en floraison d'éponges, chanson cristallisée, dans le vase de corps, avec la fleur de fumée, vibration de noir dans ton sang d'intelligence et de sagesse de noir. Anneau ridé, bleu, dans un verre clair, je t'aime, une verticale de scène dans ma fatigue qui ne m'illumine plus. Mon cœur a m'étoufflé dans un vieux journal. Tu peux le mordre, siffler. Pardon. Les nuages rangés dans la fièvre des officiers. Le pont déchire ton pauvre corps. Être égaux, voir. Ces ciseaux de voie lactée découper les souvenirs en forme verte. Dans une direction. Toujours dans la même direction.
s'agrandissant, toujours s'agrandissant. Sur mes cahiers d'écolier, sur mon pupitre et les arbres, sur le sable, sur la neige, j'écris ton nom. Sur toutes les pages nues, sur toutes les pages blanches, pierre, sans papier au centre, j'écris ton nom. Sur les images de rêve, sur les armes des guerriers, sur la couronne de roi, j'écris ton nom. Sur le champ bleu de désert, sur les nids, sur les genêts, sur l'écho de mon enfance, j'écris ton nom. Sur les champs, sur nos maisons, sur les ailes des oiseaux, et sur le moulin des ombres, j'écris ton nom. Sur la santé revenue, sur les risques disparus, sur l'espoir sans souvenir, j'écris ton nom. Et par le pouvoir d'un nom, je recommence ma vie. Je suis né pour te connaître, pour te donner liberté. Germain Neveu, le baiser. Comme une ville qui s'allume et que le vent achève d'embraser, tout mon cœur brûle et se consume. J'ai soif, oh, j'ai soif d'un baiser. Baiser de la bouche et des lèvres. Où notre amour vient de se peser, plein de délices et de fièvre. Ah, j'ai soif d'un baiser. Baiser multiplié que l'homme ne pourra jamais épuiser. Et toi, que tout mon être nomme, j'ai soif, oui, j'ai soif d'un baiser. Fride où la lèvre se m'amuse, Bourfui qui rit de s'écraser, qu'il se donne ou qu'il se refuse. Je veux vivre pour ce baiser. Baiser d'amour qui règne et sonne, au cœur battant et surprisé. Qu'il se refuse ou qu'il se donne, je veux mourir de ce baiser. Écoutez, si on allume les étoiles, c'est donc à quelqu'un nécessaire, c'est que quelqu'un désire qu'elle soit, c'est que quelqu'un nomme perle se crachant et déchirant la tempête au midi des poussières, il se précipite vers Dieu, craint d'être en retard, pleure, baisse sa main nueuse. En pleurs, il lui faut absolument une étoile. Jure qu'il ne supportera pas ce martyre sans étoile. Et après, marche long en large, avec inquiétude, calme pourtant en apparence. Il dit à quelqu'un: « Alors, ça va maintenant? T'as plus peur, hein? » Écoutez, si on allume les étoiles, c'est que c'est à quelqu'un nécessaire. C'est que il est indispensable que chaque soir, par-dessus les toits, s'allume au moins une étoile. Le petit adjectif de Robert Gelis. Un petit adjectif, tout timide et chétif, se cherche un nom dans ma chanson. Parmi les phrases sombres, il glisse comme une ombre, comme un serpent dans l'air, il rampe entre les verbes. Le voici, soudain, minuscule, isolé comme un malade,
encadré de virgules ou de tirets montant les gardes. Puis, très mal à l'aise, il passe entre parenthèses. Je l'entends qui sanglote, qui crie et qui grelotte, qui appelle au secours, écrasé et piétiné, comme une fleur fanée sous les 1001 pieds du poème qui court. Je lui ménage avec soin une place dans un coin, et du fond de sa cachette, il éclaire un peu ma chansonnette. J'ai de sérieuses raisons de croire que la planète d'où venait le Petit Prince est l'astéroïde B612. Cet astéroïde n'a été aperçu qu'une fois au télescope en 1909 par un astronome turc. Il avait fait alors une grande démonstration de sa découverte à un congrès international d'astronomie, mais personne ne l'avait cru à cause de son costume. Les grandes personnes sont comme ça. Heureusement, pour la réputation de l'astéroïde B612, un dictateur turc imposa à son peuple, sous peine de mort, de s'habiller à l'européenne. L'astronome refit sa démonstration en 1920 dans un habit très élégant. Et cette fois-ci, tout le monde fut de son avis. Si je vous ai raconté ces détails sur l'astéroïde B612, et si je vous ai confié son numéro, c'est à cause des grandes personnes. Les grandes personnes aiment les chiffres. Quand vous leur parlez d'un nouvel ami, elles ne vous questionnent jamais sur l'essentiel. Elles ne vous disent jamais quelle est le son de sa voix, quels sont les jeux qu'il préfère, est-ce qu'il collectionne les papillons. Elles vous demandent quel âge a-t-il, combien a-t-il de frères, combien pèse-t-il, combien gagne son père. Alors seulement elles croient le connaître. Si vous dites aux grandes personnes « J'ai vu une belle maison en briques roses avec des géraniums aux fenêtres et des colombes sur le toit », elles ne parviennent pas à s'imaginer cette maison. Il faut leur dire « J'ai vu une maison de 100 000 francs ». Alors elles s'écrient « Comme c'est joli ». Ainsi, si vous leur dites « La preuve que le petit prince a existé, c'est qu'il était ravissant, qu'il riait et qu'il voulait un mouton ». Quand on veut un mouton, c'est la preuve qu'on existe. Elles hausseront les épaules et vous traiteront d'un enfant. Mais si vous leur dites la planète d'où il venait est l'astéroïde B612, alors elles seront convaincues. Et elles vous laisseront tranquille avec leurs questions. Elles sont comme ça. Il ne faut pas leur en vouloir. Oh, bonjour, je m'appelle Sofa. Je voudrais représenter le poème de Pierre Chane, Je ne serai jamais poète. Écrit le mot oiseau et l'oiseau s'envole. Écrit le mot source et l'eau s'enfuit dans l'eau. Écrit le mot soleil et le soleil se couche à l'horizon. J'écris le mot nuit et le jour se lève. Écris le mot crayon et le dessin s'efface. Si j'écris le mot gomme et le dessin apparaît. Non, décidément, je ne serai jamais poète. C'est un bon copain de Robert Desnos. Il avait la cure sur la main et la cervelle dans la loupe. C'était un bon copain. Il avait l'estomac dans les talons et les yeux dans nos yeux. C'était un triste copain. Il avait la tête à l'envers et la feuille là où vous pensez, mais non quoi, il avait la feuille aux dernières. C'était un drôle de copain. Quand il prenait ses jambes à son cou, il mettait son nez partout. C'était un charmant copain. Il avait une dent contre Étienne. À la tienne, Étienne. À la tienne, mon vieux. C'était un amour de copain. Il n'avait pas sa langue dans la poche, ni la main dans la poche du voisin. Il ne pleurait jamais dans mon gilet.
C'était un copain. C'était un bon copain. Alice, Gymnasie 11, Korolov, classe 8A. Poème de Victor Hugo, Demander l'aube. Ce poème est dédié à la fille de Victor Hugo qui est tragiquement morte dans la mer. Demander l'aube, à l'heure où blanchit la campagne. Je partirai, vois-tu, je sais que tu m'entends. J'irai par la forêt, j'irai par la montagne. Je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps. Je marcherai les yeux fermés sur mes pensées, sans rien voir, au dehors, sans entendre aucun bruit. Seul inconnu, le dos courbé, les mains croisées. Triste, et le jour pour moi sera comme la nuit. Je ne regardai ni l'heure du soir qui tombe, ni les voiles au loin descendant vers Rafleur. Et quand j'arriverai, je mettrai sur ta tombe un bouquet de hauts verts et de bruyères de fleurs. Par les sables de terre, j'irai dans le sentier. Picoté par le blé, fouler l'herbe mignonne. Rêveur, j'en sentirai les fraîcheurs à mes pieds. Je laisserai le vin baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien, mais l'amour infini me montera dans l'âme. Et j'irai loin, bien loin, comme un bohémien, par la nature, heureux comme avec une femme. Jean-Christophe. Il fallait pourtant à Christophe trouver les moyens de vivre. Son traitement à l'orchestre n'y suffisait plus. Il donna des leçons. Il commençait à enseigner le piano à Mina. 2 fois par semaine, le matin de 9h à 10h, il surveillait les gammes et l'exercice de la fillette. La chambre où il se tenait était le studio de Mina, curieuse salle de travail. Sur la table, de minuscules statuettes de chats musiciens. Tout un orchestre, l'un joue du violon, l'autre du violoncelle, un petit glace de poche, des objets de toilette et des objets pour écrire parfaitement rangés. Sur l'étagère, des bustes microscopiques de musiciens, un Auvergnat renfrogné, Wagner avec son béret, un Apollon du Belvédère. Au mur de grandes photographies de la Vierge Sixtine. Mina arrivait en retard, les yeux encore gonflés de sommeil, l'air voleur. Elle tendait à peine la main à Christophe, disait une fois bonjour. Elle m'aide aller ce soir au piano. Christophe l'obligeait à fixer son attention sur des exercices difficiles. Aussi, pour se venger, elle s'ingéniait quelquefois à jouer le plus mal qu'elle pouvait. Elle était assez musicienne, mais n'aimait pas la musique. Elle voulait toujours arranger son maître. Elle le faisait ranger bien davantage par l'indifférence de la sciade.
Le petit Christophe assis près d'elle n'était pas très poli. Elle ne lui faisait jamais des compliments. Loin de là. Elle vint garder rancune. Elle ne laissait passer aucune de ses observations sans réplique. Elle discutait tout ce qu'elle disait. Quand elle se trompait, elle s'obstinait à soutenir tel jeu ceux qui étaient marqués. Il s'irritait et il continuait à changer de sa impertinence. Les yeux baissés sur les touches, elle versait Christophe et jouissait de sa fureur. Elle inventait de petites ruses stupides pour interrompre la leçon et agacer Christophe. Christophe savait que c'était de la comédie, et Mina savait que Christophe savait que c'était de la comédie. Et elles sont amusants, car Christophe ne pouvait lui dire ce qu'il pensait. Un jour, elle avait l'idée de laisser tomber le mouchoir pour forcer Christophe à la ramasser. Elle m'a récompensé donc merci. Elle le redoublera. Christophe ne branchait pas, il bouillait de colère. Elle entendit un moment, puis dit d'un ton de pitié: Ouvrirez-vous, je vous prie, ramasser mon mouchoir. Je ne suis pas votre domestique, ramassez-le vous-même. Mina se levant grossement de son tabouret qui tomba. Oh, c'est trop fort, dit-elle. Elle sortit furieuse. Christophe l'entendit. Elle ne revint pas. Il ne savait que faire, il avait honte de son action. Mina continua à prendre ses leçons parce qu'elle savait bien que Christophe est un bon musicien. Mais comme elle s'ennuyaient tous les deux. Mihail Lermontov, quand je te vois sourire. Quand je te vois sourire, mon corps s'épanouit, et je voudrais te dire ce que mon corps me dit. Alors toute ma vie à mes yeux apparaît, je me dis, et je prie, et je pleure en secret. Car sans toi, mon seul guide, sans ton regard de feu, mon passe paraît vide, comme le ciel sans Dieu. Et puis, caprice étrange, je me surprends béni, le beau jour, ô mon ange, où tu m'as fait souffrir. Mamie caresse, mamie coquelicot, mamie sagesse, maman à moi, elle est tout ça.